Zaum kiag av tag tsis txhob ib ntsis mam tshuaj na. Twb hais kom Nej kwv zaum kom tshuaj peb, peb Lub muaj lub tsev nrad ces xub yom. Muab maiv rau kuv soj. Kais maiv dab. Tej no muaj ntau os, ib tsis yuav lawv ib yuav. Yog, yog. Cov poj niam lug zaum. Hnub no yog poj niam hnub, poj niam muaj noj tshaj plaws. Zaum kiag cov tsis tso no, lwm xyoo mas yuav dua tuaj. Lom zem kawg. Nej kwv zaum av ntsis mus peb yog tsis neej mam tshuaj na. Coob kawg. Poj niam nyob roob kho siab tshaj plaws thiab. Yuav ob daim kuv tau, 10 ib daim tiag. Tsis muaj pij kuam thiab, niag kuam tsis zoo. Lub xub na tsev. 30 mas koj hmoov zoo lawm, 30 tsheej lawm. Muaj kawg. Pom tab sis mas tus pub tsis los, tus pub tsis los. Xub 10 mas tau lawm. Txog txog ceev ceev. Txog na. Khaws na. Txais txog na. Muaj kiag na. Khaws kiag tau tsis yuav. Tsis muaj mas tsis los lawm tab sis mas xaiv tsuas tuav ntxoov daim ntawd, mej muab tag nrho, nyias tuav nyias daim ntawd, nyias tuav nyias daim ntawd. Tshuav, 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 tshuav. Ntuav lawm, ntuav mej cov ntawd lawm. Ua luaj zog tus no, tus no yog tes tawv. 10, 10. Tus no yog 10 mas. Koj ces yog tau 10. Cas koj tau 30 thiab? Tus no poj niam hnub kev zoo siab ntag. Yuav tau peb hauv npias qhov no peb yeej ua li os. Lawv yeej ua li des xaiv. Qhov no yog pes tsawg na? Yog, yog, tus no yog 10 os. Lawv tij liab na. 20, 20, 20. Nom tij liab yog 20. Nom tij liab yog 20. Nom tij hnub nyoog ntau ntsis, nom tij hnub nyoog lej siab ntau ntsis, tus no yog 10 a. Nej tsis hais 50 li. 30. Yog tus no tus loj, quav yeej loj thiab raug dua thiab no tas li. Tus na. Kuv los niam ob niam tub tau 20 xwb na. Tus na, tus ntaiv no twg na? Kom ntaiv na. Niam 10 xwb. Lawv sua sua lawv khwv ua qab lawv 10 tseem tsim nyog los. 30, mej hmoov zoo kawg. Tsis yog peb tuaj peb leeg thiab yeej yuav 30. 30, 30, ntej no 30. Pov hnub nyoog ntau ntsis thiab pov 30 kuv yog tiag. Tus yog pes tsawg na? 20 los 10 a? Yog hmoov zoo kawg, 20, 20. Hnub no yog mej cov poj niam hnub peb tsis muaj dab tsi, peb cov txiv neej peb khoom Ua li no mej hab tsi tau xab, yog peb muaj ntau puab tsawv ces ntxhais mej tau xab, ua no nyob ntawm mej txoj hmoov mej tsi tau xab mas. Sawv daws noj, sawv daws noj, los lom zem, haus tsis qos mas tsis tso tseg lawm. Koj mam li khwb koj. Hle lawm, xav koj loj los ib zaug xwb. Twb peb leeg tseem tau kaum thiab na yog. Koj muab tus ib tsab, muab tus ceg. Los ntxhi, los ntxhi, zoo siab hnub no tau koom si lawm. Ib ob peb. Nej cov txiv neej thiab ho zaum thiab lauj. Kuv tsis tau saj lab npuas rub nej lub no. Rub muab lub maiv txheem saud na. Rub niag kav, rub niag kav, rub niag kav kom tawm tuaj. Zov, zov. Zov, zov. Kuv lub nyob ntawm no ne, yuav kuv txawb tus no mog. Qhib rau peb txawb kuaj. No, muab daim no tsom koj ib pliag twb tau so. Tso kuaj tom toj mas. Kuv tsis tsum mus li os. Kuv rau qab no. Cov lub twg rov qab yuav lub twg thiab li.